Después de casi 28 años, estoy de vuelta en Playa del Coco. La última vez que estuve aquí tenía como 12 años, así que esta primera noche salí a caminar por la calle principal con ganas de ver qué tanto había cambiado. La verdad me sorprendió bastante ver tanta variedad de negocios, restaurantes de mariscos, de comida india, mercados y tiendas de souvenirs. Pasé por una tienda grande que vendía joyas artesanales, bolsos, ropa de playa, todo colorido y hecho a mano. A la par había un bar y me acordé de las historias que contaban mis primos mayores sobre las discotecas, los bailes y toda la vida que tenía este lugar en las noches. Tal vez ya no hay discotecas como antes, pero el Coco sigue teniendo su propia vibra de noche. Seguí caminando hasta llegar al parque de Amor de temporada, donde habían bastantes ticos disfrutando de la noche frente a la playa. Pero también habían bares y restaurantes en esta zona, rodeados de vegetación y con una bonita iluminación. Se notaba que la vida nocturna seguía viva, aunque diferente a como la recordaban mis primos. Después de algunas vueltas terminé cenando en un restaurante con temática de los años 50, con un ambiente tranquilo y una rica pizza. Para cerrar la noche me subí al carro y recorrí toda la calle principal. Estas escenas que siguen son un timelapse de cómo se ve actualmente la vida nocturna en el Coco. Siempre venía al Coco con mi familia para el fin de año, pero por alguna razón nunca supe que al lado sur había una playa escondida, así que en este viaje decidí ir a conocerla. Mi objetivo era llegar a Playa Tinoco, una playita a la que solo se puede entrar cuando la marea está baja. La caminata la empecé desde el Parque Amor de temporada, aunque si lo vuelvo a hacer prefiero empezar desde el extremo sur, así se camina menos y se evita un buen rato de sol. El trayecto es corto, unos 400 metros, pero se cruza por rocas y un poquito de arena. Como no hay nada para allá, me llevé una hielera con agua y algo de comer. Después de unos 400 metros, entre piedras y arena, aparecen estas dos rocas como marcando la entrada a la playa. Y al pasar entre ellas, aparece Playa Tinoco, arena blanca y sin nadie a la vista. Tomé un rato para estar ahí, disfrutar de la vista, sacar unas fotos y empezar a explorar la playa. Con las tomas aéreas pude ver la playa y el paisaje desde otro punto de vista. Me impresioné del color verde esmeralda de la playa y el contraste con la arena la hacía resaltar aún más. Como había marea baja, se distinguía con más claridad el límite entre las rocas y el mar. También se podía ver a unos pescadores locales buscando su presa. Las vistas de la bahía del Coco eran espectaculares y se podía ver el mar en todo su esplendor. Playa Tinoco tiene bastante vegetación y la gran pared de roca al fondo da muy buena sombra. Unos minutos después llegaron unas personas con sus perros. Fue muy bonito verlos corriendo por la arena y jugando.
También hay bastantes árboles, así que se puede descansar tranquilo sin estar todo el tiempo bajo el sol. Traté de llegar al islote Coco, pero como la marea estaba empezando a subir no pude llegar, así que decidí hacer unas tomas aéreas para verlo más de cerca. Como la marea empezó a subir, tuve que dejar Playa Tinoco, pero definitivamente el viaje valió la pena. Los días siguientes los dediqué a recorrer la playa del Coco. Siempre había movimiento, botes entrando y saliendo, gente caminando, perros jugando por la orilla y pelícanos volando bajito como si ya tuvieran su ruta marcada. Cerca del Parque Amor de temporada había alquiler de sillas y un montón de familias ticas con hieleras, toldos y todo un plan armado para pasar el día ahí. Esta zona se llena bastante, sobre todo por lo cerca que está de la vía principal. Me contaron sobre una popular heladería cerca de la calle principal del Coco, así que aproveché a comprarme un helado y después me fui a la playa para disfrutarlo. Este día me quedé esperando el atardecer y aunque por la época del año el sol se esconde detrás de las montañas en vez del mar, se creó un hermoso celaje que dejó el cielo lleno de una mezcla de colores. Me moví un poco hacia el lado norte de la playa, donde había menos gente, solo algunos niños jugando con las olas y más tranquilidad para cerrar el día. Este viaje al Coco fue volver a un lugar lleno de recuerdos. Mientras veía el atardecer pensé en los bailes con mis primos, los castillos de arena con mi hermana y los huecos en la playa que cavaba con mi papá. Todo ha cambiado, pero esos recuerdos siguen ahí. Volver también fue una forma de agradecer.